Azul fell-awen, srid seg taddart n Uzaknun ass-agi. Ass-agi ad temlil tasa d way turew. Ifṭar collectif neɣ ifṭar ǧamaɛi, ad d-tdukkel irkelli taddart n Uzaknun. Acu yetteɛǧaben ugar, tiwelliyin irkelli ad d-asent ass-agi. D ayen icebḥen aṭas aṭas, d timlilit n tidet n tasa d way turew. Skud llan yergazen am Ḥmed, Ṭahar, Meẓyan, Muxtar, bien sûr, d wiyaḍ nniḍen, ur tɣelli wara deg lehna taddart-agi. Ad sen-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas ɣef tinnubga gar tudrin akk icebḥen i ḥemmleɣ. Taddart-agi n Uzaknun am aṭas n tudrin di temnaḍt n Leqbayel d Lezzayer s umata. Ad k-d-iniɣ azul a Ḥmed. Azul a Massa, di tazwara ad m-iniɣ sslama-inem ɣer taddart-im, s axxam-im, aql-ikem-id ula d kemmini d agal dagi gar-aneɣ. Ad d-iniɣ akk sslama akk i twaculin d-yusan i d-yerzan ɣer dagi ɣur-neɣ, atan kumasin ttasen-d di lehna. Bon, l'occasion ass-agi i d-nemlal dagi di site n taddart Uzaknun, d yiwet n tmeɣra i d-nhegga, d l'ifṭar collectif, anda i d-nessawel akk i wigad i ɣ-iḥemmlen, ama d imezdaɣ n taddart Uzaknun, ama tuddar nniḍen, tuddar-nneɣ, tuddar n lǧiran-nneɣ. Nexdem-d un appel, win yebɣan ad d-yerzu ɣer dagi ɣur-neɣ, ad yili gar-aneɣ, ad s-nini sslama-s. Ass-agi, l'ifṭar collectif-agi, c'est l'édition tis tlata, c'est la troisième édition i d-ihegga le comité de village n taddart-nneɣ. Am akken teẓram, avant nxeddem-it le 8 mars, c'est à l'occasion de la journée internationale des droits de la femme. Mais comme twalam, aseggas-agi, la journée-nni teɣli-d la période anda, la période des examens. Donc on a pensé bac akken ur nettperturbi, ur nxeddem ara la perturbation ama i warrac neɣ i twaculin. Donc nxemmem fell-asen, nxeddem-it le vendredi. Donc d l'ifṭar collectif, en même temps daɣen tajmilt ad nerr i tmeṭṭut, i yemmat-nneɣ neɣ weltma-tneɣ neɣ xalti-tneɣ, akken i asent-nexdem drus, am akken i d-qqareɣ toujours, ddunit-agi tebna ɣef tmeṭṭut, ɣas akken argaz nnan-ak d tamda, nnan-ak tameṭṭut d tiregwa. Donc ddunit ur tezmir ara ad tebnu mbaɣir tameṭṭut. Donc ayen i sent-nexdem drus, la moindre, aḍɛaf liman, am akka tettwalim, ad tent-id-nejmeɛ, qal tura ad nefṭer dagi. D aqal di lehna daɣen, ad tkemmel la soirée, anga d-nhegga une soirée en collaboration Chaâbi Andalus avec la maison de culture n Bouira. Ad steṛḥbeɣ akk s wigad d-yusan, mebla ma ttuɣ, bien sûr, toujours qqareɣ-d, leqdic-agi neɣ tameɣra-agi ur d-telli ara kan akkagi. Aṭas n yergazen i yellan, i yeffren deffir leqdic-agi. Ɣas balak ad d-bedreɣ kra, ama d gma-tneɣ Mumen, Ǧeɛlali Mumen di Ccerfa, i ɣ-d-yefkan afud ameqqran tikkelt-agi. Gma-tneɣ Nazim seg Iɣẓer Ameqqran, ula d nitni daɣen-nni d tawacult n lxir, d axxam n lxir. Ad fkeɣ ṛṛeḥma i baba-tsen ass-agi, di lawacer-agi, l'unité de production Star i d-yusan di Uzlagen, tajmilt tameqqrant akk i yergazen n Uzlagen. Ad d-bedreɣ atmaten-nneɣ akk i ɣ-d-yawnen dagi, ama d weltma-tneɣ Yamina, gma-tneɣ Musa, balak yella wi ttuɣ ad iyi-semḥen. Donc tameɣra twalam ad tendeh, mazal ad tkemmel. Ncallah dima ad nettemlil di ssaɛa n lxir, ncallah. Tanemmirt-ik a Ḥmed, sɛeddi-yas i Nna Camma. D yemma-s akka n Ḥmed, d yemma-k. D yemma. Akka, tḥesbeḍ-tt d yemma-k, ad teqqim d yemma-k. Nna Camma, ad ɣ-d-tawiḍ akka asefru ɣef Ḥmed. Ruḥ a Nna Camma. Sslama-nwen yakk, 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 akken ma tellam dagi. A wigad i d-yusan ɣur-neɣ. Ad iḥrez Rebbi lkumiti-nneɣ i d aɣ-yessawḍen akkagi. Nekkenti s tilawin zik ur d-nban ara, ur nexdim la tameɣra, la lḥefla, ula nteffeɣ, ur nessin, ur neẓri s anda nerr. Tura kkren-d warraw-nneɣ, lḥemdullah a Rebbi, uɣal ssawḍen-aɣ, yecreq yiṭij-nneɣ, nessen timura, neffeɣ, nekcem, ad iḥrez Rebbi lkumiti-nneɣ, ad iḥrez Rebbi arraw-nneɣ, ad ten-yawen Rebbi, ad sen-yefk Rebbi lqewwa, ncallah. Ncallah. Ihi tura ad wen-d-awiɣ asefru ɣef Ḥmed. Nniɣ-as Azaknun d tamdint yelhan, s lǧir u ssiman, ɣef ṣṣeḥ i yebna lsas-is. Ḥmed d afenǧal n ddheb yefsin di lqaleb, ulamma ṭṭseɣ ad d-ires lexyal-is. Nniɣ-as keččini a Ḥmed ay aggur mu zzin itran. Axelxal aqelɛawi ɣef yerna lḥebb d ṛṛemman, ay arezg lǧiran-ik d yemma-k i k-iṛebban. Nniɣ-as keččini a Ḥmed ay axelxal aglayzi. Yewwet uḥeddad lmeɣluq, iwenneɛ-ak ticraḍ ɛerfin, mi d-tejbiḍ deg imi n tewwurt ttuɣ i yeḍran yid-i. Am yeɛfu Rebbi, tanemmirt, ad k-tt-iḥrez Rebbi a Ḥmed, ad kem-iḥrez Rebbi. Ini-as tanemmirt-nwen. Ncallah, ncallah. Tanemmirt.